Lokual ku mi tin ku bisa ta ku mi persona tin basta aña kaba aki na Sentro di Bario Playa Pabou, pero prome ku esei tambe mi tabata miembro di direktivanan anterior. Durante e periodo anterior mi tin ku bisa ku mi ta wak un kambio grandi entre e miembronan. Awendia e miembronan no ke sa nada, nan no ke buska unda e problema ta. Nan mes no ta hasi nan huiswerk i bin ku argumentonan sano pa ora di diskutí un problema. Mientras tanto, antes un problema ku tin ta wòrdu papiá i ora bo tende di un persona ku sa mas ku nos, e ta trese den direktiva i persona ta bin splika kiko e ta. Den e kaso aki mi tin ku papia di e parti di un kurso ku ta wòrdu organisá pa e projectbegeleider. Di nos sentro, un persona ku mi tin hopi apresio p'e, persona ku hopi dedikashon na su trabou tambe, pero tambe ta nobo i el a kuminsá ku un kurso di manicure pedicure. E kurso el a kobra pa solamente sinkuenta florin. Sinkuenta florin, binti lès di dos ora ku ta sali riba sinku, riba sorry, riba dos sinkuenta pa ora. Mientras tanto nos grandinan ta paga sinku florin pa ora pa nan gym. Ke men mi ta pensa unda e parti sosial a keda. Personanan ku tin mas ami ta kere mester por paga mas tambe. E problema a start ya den direktiva tambe tabatin un diskushon aki aya i nos por no por yega na un akuerdo. Motibu ku miembronan no tabata rasoná i no tabata trese puntonan ku por a konvensé mi. Un ta papia di si e ta abou pero ban lag'é pa e bia aki otro bia nos ta hise. Ami ta bisa no, un problema bo ta solushoné awo. Si bo no soluciona awor, bo ta haci dos fout. Un otro ta bisa, si, kico Sede Aruba lo pensa cu nos a hisa prijs? Sede Aruba no tin nada di bisa den nos organisacion. Y ami personalmente nunca Sede Aruba haci esey y mi ta kere nan lo no haci esey tampoco. Y otro ta bisa, si, Facebook nan lo bay caba cu nos. Ami ta bisa, tampoco. Nos no mester contesta niun hende. Pasobra esnan ku a paga 250, 300 pa un kurso di manicure i pedicure, nan mes lo hasi e trabou pa nos. Pues, mi no tabata rekonosé mi mes den un direktiva asina. I na unda ku tin oportunidat, mi a papia ku e dosente. Mi ke laga nan skucha e opinion di e dosente, pero nan no sa i nan no ke sa tampoko. Esei ta lokual mi ta tuma na malo. No bisa si kiko e ta mete den nos, no. Skuch'é i bo ta hesa kiko e ta papia i si e tin rason si òf no. Pues, pa e motibu aki mi a entregá mi retiro tambe komo presidente di Sentro di Bario Playbou i tambe komo miembro. Mi no ta bisa nunka ta nunka, pero ami deseo ta bin yuda bèk. Den sentro di bario Playa Pabou, e bario ku mi ta stima hopi, pero ku un direktiva ku ta konsistí di abitantenan di nos sentro, sorry, di nos bario, pasobra nos bario hendenan por, nan ta stima nan bario. Bo no por bisa mi un hende ku ta biba na nort por stima Playa Pabou mas ku nos ta stima nos bario. Pues, mi ta di opinion ku un dia lo pa yega bèk Na unda e direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou lo ta bèk den man di abitantenan di Playa Pabou manera e tabata semper. Un danki pa e entrevista aki i mi tin ku gradisí 24 Ora tambe pa e koperashon ku mi a haña di nan durante 25 aña. Danki i nos lo topa bèk.